Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin science fiction khat, Getting Fat in a Healthy Way kiti thusim nomtah khat hi ana seiu hite. Ipi le thusim isei pat masang uvin hiche channel a hi first time nahile, like, subscribe le share ana bol dingin jong ikitem uve. Ahile thusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun Fat Man kiti upa thao nenet khat le inkote hi picnic a cheuva, park a kichep pet u chu akimun ahi. Hitichun nomtah in akihot lele jeng uvin, changal le pate ho akichem uvin ahi. Ahinla hitia kichep pet tah chun nomtah a phutlou changlouvin leiset chu khatvei ahung ging lah jengin, akoma avel a thil jouse, sunbu ahin kipoh jouse jong chu ban eichan van langa alengtou tan ahi. Thil keu sese van chunga lengtou hitalouvin, ajinu le achapa jong chu ajang jep lhon jeh chun, van langa lengtou jeng lhon tan ahile, anahna in apa chun achapa khut chu atuh manin, achapa chun anu khut chu akituh manin, hitichun a-oh den tauvin ahi. Adan chu phutlou changlouva leiset gravity, magnet pa hin mi amat jou talouva, hitia chu van chung langa lengtou dan u ahitai. Hitichun phat sotpi hi chatlouvin ading den tauvin ahile, anu chun agel in ahile, kachapa le kajipa hi akhut hon kha teitei ding ahitai, tin lainat tah in akap tan ahi. Achapa jong chu hitichun anu jong chu atuh in langkhat langa apa chu akituh chah khen athina lou dingin aumin ahi. Anu chun apa le achapa thoh gentheina chu aven ahile, lainat behseh in akhut chu alha tan, hitichun van chung langa chun alengtouvin athi tan ahi. Ahinla achapa le apa vang chu nahna in akikoi man cheh lhonin, hitichun anu chu alhaso lhon tan ahi. Hiche mithaopa ahiloule Fat Man chun ajinu toh akikhen lhon pettah chu lainat tah a agel gel pettah chun, hitichun a-imutna a konin ahung khangdoh tan ahi. Adan chu hiche thilsoh hi kum ijat ham khat masang chun ahitan ahi. Ajipa mithaopa hin ageldoh jing ahi. News report dungjuiyin ipi bola hitia chu mihem aneo sese ahiloule agong sese, KG 120 lhinglou sese chu van thamjol a lengtouva, leiset gravity in amat jou louva magnet in hitia chu thi thuthu ham ti chu ahin kholdoh tauvin ahi. Adan chu lha hi ana keh dan ahitai. Chule leiset nai hung khe nai jep ma, chea chu magnetic force lha le leiset kikah hi hat chom a, lha hin miho jouse, ajang jouse, KG 120 noilang jouse hi akaitou thuthu dan ahitai. Hiche mithaopu chapa vang chu ana gollhang tan ahi, hinla ama chu atahsa gongin, apa bangin athao jou pon, chuchun lha hin akilhoh tou dih din ahi. Chule thil ajang kiti phot chu van chung langa lengtou thuthu jeh chun ajang kiti jouse chu thihgil toh akhet beh uvin, hoitah in alentouna lou dingin thih a agattoh chet tauvin ahi. Chuna chung chuna chun insung kah hin thil le lo ho vana lentouna lou dingin gravity meter kiti khat radio tobanga ahetna dimset um khat hi akikoi uvin, hichea chu gravity meter a chu ahet nem jiuva, insunga thil um jouse chu lengtou louva bitkeiya koi jiu ahi. Nikhat thaopu le achapa gongpu chun breakfast aneh lhon pettah in phutlou changlouvin achapa chu ajan jeh chun van chunga lengtou jeng tan, van chunga bang khetna ana kinei jeng tan ahi. Adan chu gravity meter insunga kikoi ho chu hung se dan ahi. Chuphat chun apa chu agache jel in, hiche gravity meter chu agasem phan ahi. Chuphat chun inchunga um thil jouse chu ahung lenglha kit tan, apa lu chu akhen poh lah lah jengin, chuna chung chuna achapa hung kile lhan, adah langkhat jong aset bong dih chan in ahi. Hiche mithaopu Fat Man chapa min chu Constantine akitin ahi. Ama hi polanga potdoh seh le lhan akilhoh tou ding jeh chun insunga um den tan, hitichun insunga chun akikhum chah khen polanga mi kiti mong mong amu kha tapon, achangin lonely tah in aum tan ahi. Chuna chung chuna chun apa chun achapa polanga potdoh ding chu aphal himhim tapon, ajeh chu akipatna langa ajinu pah nga chepeh a amansah banga chu achapa amansah kit ding chu a-it mama ahi. Chule apa mithaopa jong chun itiham khat na kei jong ka weight akim khah le tin, apotdoh ding seh le hin weight akite jin, chuna chung chuna chun a bag hoa jong chun kiginna in thih bul chang ho hu tamtah hi a bag a kihet jin, alentouna lou dingin, van langa alentouna lou dingin, hitichun akigong jin, apotdoh jin ahi. Achapa Constantine chun nikhat ni hi window a adahdoh in binoculars khat akichoi in, in ning engkah ho, inchung insah ho chu ave lele jeng tan ahi. Polang chu aga ven ahile lampi a chun sepai khat form a kivon khat hi amun ahi. A bag chu van chung langa lentou got jeh chun sepai pa chun bag chu akituh chah khen. Chule akhut langkhat langa chun ataka chu akituh chah khen ahi. Chujou chun langkhat lang chu aga ve phei kit in ahile apa chu nupi teni kikah a hitia hung doh pet tah chu amu kit in ahi. Chuphat chun hiche gollhang chapangpa Constantine kiti pa chun atrobin chu aga tol phei kit in building khat chu aga ve kit in ahile, nupi gunda khat hin ajipa bolcha a inchunga pat a thil ahin selhah chu amun ahi. Hiche nupi gunda nu chun ajipa chu seden ding ati hin, hinla gravity asan val jeh chun athilse jouse chu jangcha khat ahi jeh chun vanchung langa lengtou thuthun ajipa chu asep kha tapoi. Alangkhat langa nupi phunse teni jong chu akihoulim lhonin Constantine pa chu aseiset lhonin ahi. Itira na hichepa ahun achapa Constantine khu lhadoh louva akoi ji ham? Thil gih khat adopsah a polanga alhadoh ahi tiam, eihon bun uicha kilhadoh a tia uicha khava adop hon chunglanga vanlanga kikhai ngeh ngeh un den in hung kinah pet tah chu akimun ahi. Adan chu uicha teni jong chu KG 120 alhen hon lou jeh a chu vanlanga gas balloon banga kikhai lele hon ahitai. Constantine kiti pa jong chu athao nom jeh chun asangkhol kikah hoa chun pillow ho, pon ho akikoi jin athao thaona dingin aum jin ahi. Hinla thao kihop nia ana pen khah talou jeh chun agong keng jengin agu agap chet in aboi lheh in ahi. Nikhat ama jong a binocular chu ahin kilahdoh in mi umchan chu ave kit tan ahi. Agal lang building chu aga khon ahile nungah melhoi thah, thao net net khat in hi ahin tin ahi. Nungah khat in hi ahin ti phat chun ama jong nungah amu khah lou toh hila ajah chu behseh in bang panga chu gangchel in abeh loi chel jengin ahi. Constantine kiti pa hi twi toh deilou, virgin thengset ahi jeh chun ahinkhoa nungah amu masat pen toh ahile chun atija a kihot jeng dan ahitai. Alangkhat langa hiche nungah nu jong chun Constantine chu ahin ve phei peh in building lang chu aven ahile, Constantine chu ajah chu behseh in adahdoh ngam tapon ahi. Nungah nu chu la dei mama, hinla ama la agon toh ahile akisung lel mama jengin, hinla pasal give up lou ding ahi tin. Hiti chun nungah nu channa ding chun lungthim plan le policy khat chu ahin gel tan ahi. Nikhat Constantine hin bu ana hon in, hiti chun apa toh hin nekhom dingin aum lhon tan ahi. Hinla apa chun, mithao pa chun achapa chu aga ven ahile asangkhol chu anu, ajinu a akiah khah jeh chun, hiche sangkhol chu nanu ahi, ibola numei sangkhol akiah ham, gangchel in gakoi in tin aphoh tan ahi. Adan chu Constantine chu mihem kiti mong mong toh akipol khah lou jeh chun, leiset chunga hi mihem jat khat, anu apa toh akikhen nam louva, jat khat seh seh um ahi sah ahi. Chua chu anu sangkhol jong chu mi jousen athei dan a akiah khah dan ahi. Hitia apan aseipeh phat chun ama jong akiphat lam val behseh jengin, asangkhol chu akoi lhah in a room sunga chun hiti chun aum kit tan ahi. Constantine jong room sunga aum pet tah chun achangin alunggel nasatah anei in achangin kihoulim tan ahi. Ipi atile hiche nungah thao net net nu chu kachan thei ding ham tin plan agel pet tah chun akoma chun magazine khat ana um in, chuphat chun ama jong aga lan asimin ahile, magazine a thu kisun dungjui chun numei melhoi tahtah ho tobanga chu nang jong na weight let tah nakhansah nom am tin hung kidong in, hitia weight khanna dinga ipi neh ding ham ti jong chu akisun tan ahile ama jong chu chu ahin kigeldoh in, chua chunia pat chun neh ding chah ding ho ahin kibol pan in burger tamtah aki order in neh kitin in atan ahi. Neh thei neh chai seh le chun weight aga kite jin ahile, a weight chu themkhat in hung khang tan ahile ama jong akipah lheh tan ahi. Alungthima nungah nu gel pum chun hiti chun neh le chah langa chun aha kibol lheh jengin, neh kitah neh a thao lou loi a let tah phat a hiche nungah melhoi tah nu toh chu kimuto a kichen ding kal bouseh chu alunga um tan ahi. Ahinle ama hi neh langa lunglut lou ahin, nikhat lang chu hitia neh pet tah chun akithal in athilih chet in anga go tan ahi thil neh chu. Hitia nga dinga kigel lhah lai tah chun alungthima chun nungah nu somai nu hiu hiu chu ahin mu kit tan ahile, nungah nu a ding ahi phot le kaneh ding tin ne kit tan ahi. Ane, ane, ane ahile vo karah food poisoning, abu junk food lah a chun nen khat ahin kineh khat in asunga lai in ahol jengin athilih chet jeng tan ahi. Santen avei in akho tan, avei a kiten ahile koi kal le mama masa sangin akim toltol jeng tan ahile, ama jong alungdong atijan thi go tan, kadongmanu ding nungah nu chun eidei lou dei tai tin agel tan ahi. Alangkhat langa hiche nungah nu thao net net nu jong chun building a pat chun pasal pa chu ahin ve jingin ahile pasal pa vang chu ajahchan adahdoh ngam tapon ahi. Nikhat Constantine chu akigel gel in ahile athang atom in nungah nu muna ding deisah jal chun fridge tah chun ahung kikan beh in polang chu ahin jon go tan, choh thet hun um tan ahi. Apan ahin hetdoh phat chun alunghang in achapa chu fridge tah chun anung dop lut kit tan, room sunga chun ahen chah kit tan ahi. Chuna chung chun achun apa chun insunga thil dop thei agih jouse chu adom lut in insung room khat na chun hiti chun kot akil len in achapa chu imacha toh akoi khom tapon ahi. Hiho khat le navahdoh kha in lang mang kha le kachapa kalhaso ding tia agel jeh ahi. Hinla achapa chun chu chu aven ahile apa chunga chun alunghang lheh tai. Alunghang toh kitoh chun insunga thil um jouse chu alehkah in ajep thang deh in, hitichun alum tan ahi. Apa chu insung ahung lut in aven ahile thil jouse chu chop dia amu chu amu tan, chuphat chun ama atija behseh in kot chu akhah kit tan ahi. Chuni jan Fat Man, hiche Constantine pa chu amut pet tah chun amang ahung se tan ahi. Amanga chun akipatna langa ajinu lhaso bang chun achapa chu alhaso got tan ahi. Achapa chu alungset val jeh chun atutu jengin ahile, hitia atu jing laitah chun ama jong ahung khangdoh tan ahile, amang ana hi tan ahi. Ahung khahdoh chun vanchung lang chu aga ven ahile, ajinu lim ho le thil jouse chu vanchung langa ana beh tet tet chu amu tan ahi. Adan chu gravity mi talou chu ana sia, thil jouse chu chunglanga ana kilet dan ahitai. Thil jouse chunglanga alen tou vang chun kengkoh sanpipi vah lili khat hi imacha ana tipon, chuphat chun ama chun alan in aven ahile, van chunglanga alen tou lou phat chun kipah tah in hiche chu kengkoh chu ahin choi in, achapa bupi dingin ahin choi tan ahi. Achapa koma chun, Boipu, hiche kengkoh hi kibun alen tou lou ding ahitai, tin asei tan ahi. Adan chu hiche kengkoh chu ajinu a chun ahi dan ahi. Achapa chun ana het jeh chun hiche kengkoh chu kibu ponge, numei thil kibu hi nati lou ham, tin apa koma chun asei tan ahi. Apa jong numei a seisei hipoi, hiche hi unisex, pasal le numei jong kibu thei thil khat ahi, kibun lang nalungset nu numeinu chu gakimupi tan, tin asol tan ahi. Chuphat chun Constantine jong ahin kibu tan ahi. Bag a thil gih tah khat toh hin ahin het than, hiti chun lungdeinu koma laitol leng dingin ahung kigodoh tan ahi. Hiti chun polang chu ahung potdoh tan ahi. A bag a chu apan alen man nalou dinga thil gih tahtah dimset apohsah ahi. Polang chu ahung potdoh a chun ama jong aven ahile, ahinkhoa polang apotdoh masat pen ahi chun kidang asa lheh jeng ahi. Chuna chung chun achun building chung lang chu aga ven ahile, alungdeinu chun balcony a pat a nui siusiu a ahin vet chu amu tan, ama jong lengtou jeng ding ati tan ahi. Chuphat chun Constantine in jong kengkoh a vah lili chu ahin meh mit tan, hiti chun asunga kikoi beh jouse chu ahin lehlhan, pillow ho chu ahin lehlhan, ahung lengtou tan ahi. Apan chu chu amu tan ahile, kachapa hi lengtou ding ahitai, tin lainat tah in bol hih in, tin ahin phoh in, tichun apeng jeng tan ahi. Hitia apa chun lungdong le lunghang tah a avet laitah chun achapa chun amit asingin, hiti chun kangkauvin alengtou jeng tan ahi. Kathi le kathi, kahin le kahin, tia tai numeinu koma alentou laitah chun numeinu chun akhut chun ahin tuh in ahile, pasalpa jong amit ahin ngah tan ahile, numeinu ahi phat chun ahung nuidoh tan ahi. Chuphat chun pasalpa chun, O, kagong belbel vang ahi, hiche numeinu hin eidei nalai nahi o, ti kipah tah in nui siusiu in, nungahnu thao natna nu tah chun akivetto hon in aum hon tan ahi. Alangkhat langa apa jong chun ahin ven ahile, hitia aum hon phat chun nui siusiu in ahin ven, ajinu lim koma chun ahoulim in, Hichepa hon hi kei vetsuina noi aum tapoi, avetsui ding khat numei khat akimu tai, tin nui siusiu in aven. Hiti chun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim semthu khat, Getting Fat in a Healthy Way kiti, a film min isei nau chu chan chu hintin. Chu thusim a kona ijildoh thei ipi moral um am nahet le comment section a hin pin. Achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong in ahi. Aban itobanga thusim ngaitah tah isei theina diuvin hiche channel a hi share, subscribe le like ana bol in, comment jong hin bol in, mangpha, bye bye.